Ja, dann schauen wir mal uffie Richtung Zauberwald, oder? Schauen wir, was dann sonst noch auf dem Weg so passiert. Hey, autschi! Schleich di da. Nur so ein Depp. Irgendwie dät mir das eh e bissel leid, wenn ich se da schlagen muss. Die schauen irgendwie putzig aus. Hey, geil! Teil der Macht! Jump, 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 jump! So, gehn wir jetzt hin? Ah, da haben wir nochmal so ein. Aua! Blöden Octoroks. Passiert aa nix. Komisch. Schaut schon wieder aus. Mal Herzen abstauben. Aber bevor ich da reingeh, schau ich erscht einmal, was da unten noch so los ist. Ah, ein Pool. Moin, möchtest du eine Runde angeln? Es kostet dich nur 10 Rupees. Fein. A gedrückt und lasse los, um die Schnur auszuwerfen. Bewege den Köder mit L und drücke erneut A, wenn ein Fisch anbeißt. Willst du schnell einziehen? Drücke A mehrfach. Ja, merci. Da war ich jetzt vielleicht noch selber draufgekommen. So, Angelstunde, die erschte. Bum, badum, bum, badum, bum, bum. Bin ja mal gespannt, wie viel Fischerl anbeißen. So, als erscht schau ich mal, ob ich die Flaschen da krieg. Die kann man gewiss für was brauchen. Stückerl für Stückerl, Link. Ganz vorsichtig. Wenn sich der blöde Fisch da mal schleichen tät. Jetzt dann noch mal, hä? Jetzt aber hurtig. Schnell, Link. Weiter, weiter. Ah, Scheiße, jetzt hat er ihn doch erwischt, der Grattel von Fisch. Naja. Hoppla, nächstes Mal klappt's bestimmt. Willst du weiter angeln? Ja, freilich mag ich weiter angeln. Was denkst denn du? Macht ja Spaß. Bum, badum, bum, badum, badum. Bum, badum, badum. Geh weiter, Fischerl. Da is schon. Net bloß anstupsen. Jetzt komm schon. Beiß halt. Herrgott, blöder Fisch. Weiter, geh weiter, komm, komm. Magst net, hä? Mei, oh mei, was muss ich immer für ein Pech haben, hä? Vielleicht ein bissel eine andere Technik hernehmen, hä? Oder sind schon satt, die Fischerln? Was mit ihm? Und er? Geh weiter. Komm schon. Mei Herrgott. Schon langsam glaub ich, dass das nix mehr wird heut. Ja, super, ich hab aa. Geh weiter, aus mit dir. Wehr di net so, Herrgott. Na ja, da hast du aber en Lütten. Eine 1136 Crossbody. Na ja, viel is er net wert. Un nu, hat der Fisch da was im Maul? Ja, schaut so aus. Ein Ersatzteil. Ha, geil. Willst du weiter angeln? Ja, freilich mag ich weiter angeln. Jetzt kimm schun, Fischerl, beiß halt emol. Herrgott. Ei, so a sturer Fisch. Jetzt halt, hä? Magst net? Nein. Was is mit dem da? Aa net. Bissel a größerer Fisch war nämlich schun net unnet schlecht. Weiter. Ja, jetzt hab ich di. Geh weiter. Kimm, kimm, kimm. Aus mit dir. Jawohl. Ha. Schun a wenig a schwarerer Fisch. Na, da hast du einen Großen an Land gezogen. Fast zu schwer für dich, hä? Okay, ich lass das jetzt mal lieber bleiben mit dem norddeutschen Akzent, da komm ich sowieso immer durcheinander, also sorry. Mir dacht, das war a Spaßerl, aber ich krieg's einfach net hin. Entschuldigung. Ui, en Köder hab ich jetzt nochmal gekriegt. Erik. Und weißt, ja, super, nochmal a Herzteil. Ha! Ja, pfundig. Und damit gleich a Herz noch mehr. So. Jetzt hab ich gleich nochmal en, geh weiter. Wehr di net so. Oh, geh weiter. Jetzt haut er aa noch ab. Ja, logisch mag ich weiter angeln. Kimm, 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 beiß, beiß, beiß. So, lecker. Ja, ui, jetzt hab ich ihn gleich. Fix. Ah! Schun wieder. Herrgott, leck mich doch am Arsch da. Du, Link? Ja, was is denn, Langi? Link? Ja, nerv mich net. Du, Link, du weißt zwar schon, dass du den Köder wechseln könntest. Okay, halt doch du das Maul. Du hast doch gar keine Ahnung vom Angeln. Beißen dern se ja. Okay. Putzi, putzi. Jetzt halt aber. Jawohl, jetzt hammer gleich nochmal en. Geh weiter, der kann doch net so groß sei. Ein bissel größer wie vorher, mein ich, hä? 17 gleich. Ja, Erik. Geld verdient aa noch. Dum, dum, dum. Geh weiter, Großer. Lecker, lecker Köder. Jawohl, jetzt hab ich ihn. Kimm, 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 kimm. Kimm schon. Geh weiter da. Herrgott. Ja, gleich wieder die Leine reißen. Ich seh's schon kommen. Ah! Ich hab's ja geahnt. Hutzifix, aber noch. Naja, so a Pech. Probieren mer's nochmal. Außerdem war ja da noch die Flaschen, die wollt ich eigentlich aa noch holen. So, die hammer schon mal. Langsam, langsam. Net, dass noch a Fisch uff die Idee kommt, die Flaschen zum Klauen. So, jetzt hammer's aber. Ha! Geil! Zwo Flaschen, da können mer nachher dann wieder Vieh einfangen. Ja, na, ich glaub net, na. Ja, ja, ich komm nachher schon gewiss wieder. So, aber jetzt halt auf in den Zauberwald. Dum, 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 ba. So, nochmal Herzl holen. Ui, hätt ich ja genug gehabt, gell. Na ja, schauen mer mal, was uns da so erwartet in dem Zauberwald. Vielleicht trifft ma ja e Hex oder en Zauberer. Der Uhu, der Uhu war's. Na, das is immer lustig. Ja, aha, aha. Ja, das war's jetzt schon. Na, da war ich noch net. Ah, den Schlüssel zu jedem Ort findet man da im Wald. Ja, das is interessant. Ja, dann fühl ich mich gleich einmal beobachtet. Ich hab schon die ganze Zeit die Meinung gehabt, dass da mir irgendwelche Augen im Gnack sind. Naja, oder en Blick im Gnack hab. Ah, du Drecksmopplitz, lass mich doch. Ah, schleich di! Die Mistviecher müssen auch überall umeinander hatschen, hä? Ah, schleich di bloß, geh weiter, du Trottel. Und besonders stark sind se bis jetzt noch net. Autsch! Naja, man soll 's Maul net so weit aufreißen, gell? So, schauen wir mal, was da so in der Pflanzenwelt zum Entdecken ist. Was macht denn der Waschbär? Bum, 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 bum. Na, schaut so aus, als wenn ich schon fast weitergehen muss. Na, schmatz ma halt noch mit dem. Dei Waschbärnasen is äußerst sensibel, ja, dieser Staub. Ja, du, ich hab doch gar nichts gesagt, du Rattler, du! Ja, jetzt is er verschwunden. Ja, auch recht. Und so soll ich mich jetzt da verlaufen, schaut doch genauso aus wie vorher. Ja, oder auch net. Was macht denn da e große Fee? Ja, mit derer schmatz ich nach dem Schneien. Also, Nasenmann. So, grüß di. Ja, mir geht's schon noch gut, ja, ja. Okay, dann hilfst mir halt net. Badum, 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 badum. Au! Rattler, schleich di! Von zwei Seiten angegriffen werden. Ich sehe rot! Na, haben wir auch erledigt. Depp, schleich di! Aua! Ah, erledigt. So, jetzt schauen wir mal nach, was da drin so Sache is. Ja, Kristalle, Sterne. Blöde Fledermaus. Schleich di. Dum, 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 dum. Mal. Ah, das is ein Teil der Macht. Geil. Dum, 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 dum. Oh. Uah, ihr Arschlöcher, ihr. Na, geh ma erscht mal auf. So, da. Schirm, Schirm. Aha, das kann man schon. Ach, so geht's net. Okay. So, irgendwie komm ich net an das Herzteil ran. So ein Dreck, aber. Naja. Wenn ma schon irgendwann einmal hinkommen oder irgendwie draufkommen, was man da machen muss. Na, gehen wir wieder zurück. So, von neuem anfangen. Vielleicht komm ich ja drauf, wie man schirmen muss, dass man da hinkommt. Den da um und dann schauen wir mal den auf, ja. Ja. So, und komm immer noch net um. Ah, Mann, das nervt. Ich will das Herzteil, Herzcontainer. Ach, schauen wir, was da draußen Sache is. Ja, schleich di. Mann, Alter, du nervst. Da will ma Schwammerlbrocken gehen und du Depp musst dann den Spaß verderben, hä? Miesmacher. Ja, schleich in das Loch rein. So, hast jetzt davon. Jetzt mal gleich mal Ruhe lassen. Da was? Nein. So, was is denn das jetzt für ein Schwammerl? Fauliges Aroma. Essen wird man dann das net können. Mal schauen, vielleicht kann man was anderes draus machen. So, und nu? Ja, das geht auch net lang. Ja, dann schauen wir halt wieder zurück, oder? Mei, die blöde Hatscherei allerweil. Ja, die Sternl sind ja, ja, gut. Hätt ich mir denken können. So, wie machen wir's? Den schauen wir mal so mit. Und so. Links, rechts, geradeaus. Dann bum, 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 bum. So. Den aus dem Weg. Ah, jetzt hat. Ah, die Deppen schun widder. Na, net schun widder die Fledermais. Kumm her, kumm her. Uah! Scheiße! Mann, oh Mann, Kletterzeig hätt i mitnemma sollen. Blöde Fledermaus. So, jetzt holen ma uns mal da die Schatztruh. Ah, jetzt muss i uff die andere Seit nochmal um. Komm, komm, komm. Schleicht die Fledermaus. So, aber jetzt schau ma, was da drin is. Ha, a Fuffi, ja, bärig. Kann ma schun gut brauche. Ah, wieder so a Moblin. Schleich, mein Gott, fix, du Grattler, schleich di aus em Weg. Nochmal einer. So. Es macht ja zwar irgendwie Spaß, mit denen zu kämpfen, aber irgendwie nervt's aa, weil so viel umeinander san. So, den noch. Den da noch. Hey, was macht denn dei Händel da? Kann der Link vielleicht zaubern, hä? Ja, das kann i. Jetzt, du Grattler, aus em. Schun widder die roten Schleimdinger da. Autsch! Die krieg i schun noch. Jetzt halt endlich. Halt's Maul da, schleich di. Du gehst mir aus em Weg. Ah, gut. So, dann schauen ma mal da oben, hä? Ja, der schaut mir gfährlich aus. Das schaut urig aus. So, schauen ma, wer da drin is. Ah, a Hex. Ach, grüß di noch, Hex. Schlummermorch, ja, hab i dabei. Dum, dum, dum. Schaust du lustig aus, wenn's kochst. Hey, was is jetzt das? Ah ja, das sparen ma lieber auf. Ja. Wer i mache auf X oder Y. Das kann ma gewiss gut brauche. So, dann schauen ma weiter. Mit dem Pulver, da kann i gewiss den Waschbären da bestäuben. Vielleicht schleicht er sich dann, der Grattler, der. Und was is denn das für a uriges Viecherl? Oh, zifix, jetzt hat's mir en Schlag gegeben. Hätt i vielleicht net mache sollen. Aha. Reformhaus und, ja, is ja gut. Ja, das kriegen ma noch net. Schleichattacke. Autsch! Aber beim zweiten Mal sollt ma halt dann aa gleich treffe, gell? Wenn ma sich schun anschleicht. Mann, nerv net. Weg da. Da is er ja, der Grattler vom Waschbär. Der Dreckskuhn. Ja, das weiß i schun. Magst du vielleicht nochmal sagen? Ja, ja. Wenn's di jetzt net gleich schleichst, hatschipu. Hey, sag einmal, hat der vielleicht die Tollwut oder was? Weil er jetzt so komisch aufhört. Ha! Das is ja der Tarin. Was macht denn der da? Ja, ma soll jetzt vielleicht fremde Schwammerl aa net essen, die ma net kennt. Hast du noch Glück gehabt, bloß dass du Waschbär geworden bist. Ja, ja. Kaputt von was? Vom Leit verarschen. Dum, badum, badum. Jetzt nehmen ma gleich wieder das Herzerl. So, dann schauen ma mal weiter, was da hinten so los is. Ah, da is ja die Schatztruhe. Ah, geil, jetzt hab i endlich den Wurmschlüssel. Ha! Latsch i mal nachher zum Palast oben. Aber erscht mal schau i noch, was da hinten los is. Ja, hab i die Ehre. Ja, das wär dann schun klar, dass i da noch a Musikinstrument suche wer im Wurmpalast. Ja, ja, der wart ja allerweil. Bitte. Au! Gott, wieder mal einmal net aufpasst. Schleimsumpf-Zauber wohl, ja, gut. Schau mal um mich. Das schaut so aus. Ach, wart mal, gleich das Viech noch erledigen. Natürlich, Bunzeli haben wir auch. Ulrira, grüß dich. Aha, im Dorfbücherei gibt's Bücher. Ja, das weiß ich schon. Mann, der Scherzkeks, ey, das war wieder eine Hilfe. So, dann schauen wir mal zum Wurmpalast. Schleich di da. Bum, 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 bum. Wuffi, grüß dich. Ah, jetzt sind da drei rote Äpfel. Aha. Aus dem Weg, Octorok, schleich di da. Nicht einifallen, nein, nein. Dumm. Nochmal einer. Was wollt denn der da an der Mauer machen? Ah, das sag ich jetzt lieber nicht laut, was ich mir jetzt grad gedacht hab. Weiter da, schleich di, Herrgott. Jetzt hat er mich doch noch erwischt. Dum, dum, doing. Bum, bum, bum. So, dann schauen wir mal da rein, oder? Bin ja mal gespannt. Uah, bittschön, kein Erdbeben nicht nochmal. Oh, Schwein gehabt. Doch nicht so wie beim letzten Spiel. Also dann, schauen wir mal, was da so Sache ist dann, aber erst beim nächsten Mal. Also servus, pfiat eich und ärgert einmal den Typen aus dem Off so richtig. Der nervt nämlich.